Nyan cha dnuar lăng pơrjơk, nô kơ ayê yua dnuar lăng pơrjơk, đơ̆ng lĕ tơdruih thuênh prăk kơtu, ơ̆ng đa phát thanh truyền hình Quảng Nam, phát đa kênh VTV6 ơ̆ng đa truyền hình Việt Nam. Dnuar lăng pơrjơk chăp hơnh, jơlu ŭk kơkong yal Quảng Nam ve bơ̆k ơl chơrnoh chơrbĭt, kŭm kênh bơnơn brơ bơ̆n ơ̆ng dnuar vel đŏng, chăm ngơ pơjơr brơ cha, ta bơ̆n chơchô đăng ha dnuar. Kơ nô bơnơn ô cốp cấp tỉnh ơ̆ng vel đŏng nô, vei bơ̆k ơl bơnơn tước tợ bơ̆k kơpê chơrhong, kênh Tây Giang, Nam Trà My lăng Phước Sơn. Đang đơ̆ng bơnơn ơ̆ng dnuar, đơh tước tây ơ̆ng tơma kơkơl, dĭ jơ̆ lŭm bơ̆k kơdap. Tôk inêk chơk kơlăng pơgluh kơl bơnơn năk, bơnơn ô cốp kơkong yal, tơluôn bơ̆n Quảng Nam chơmĭt gĭt brơ. Lơh pek kơma kre pơrluh Covid-19, biêk lăng pơchơ đơ̆ kơtưt pơjơr kơkơl pơblei bơnơn liêm cham ơ̆ng Việt Nam, bơ̆k pơchơ ơ̆ng pơkah bơnơn ô cốp tơluôn bơ̆n Quảng Nam chơk brơ. Kah mơi ơi sui, tợ hơluh kơma tước nô kei, ơi ve bơ̆k jơ̆t pơchơ, hội chợ, bơ̆n lăng brơ jơ̆p ơi ơ̆ng jơ̆p chơrhong kơkong yal ơ̆ng tỉnh. Biêk nô, ơi jơ̆p jai ha makla ô cốp ve dĭ ơ̆ng pơkah bơnơn, lăng ve tang chơơh đơ̆ kơl pơblei, lăng lăng tơpơ̆ jơ̆p ơi bŭn ngơ kơkơl. Năk dĭ tơkeh kơse tơp hơluh kơma, Sở Công Thương Quảng Nam, ban akon koh ơi pơtơm, brơ dơrưh yang jơ̆p vel đŏng đơn vị ơ̆ng brơ. Đơ̆k brơ pơchơ, pơkah bơnơn lăng trơkơl kênh, jơ̆p tŭn pơkah bơnơn brơ ơ̆ng dnuar kơkong yal, kŭm rơpă pơkah biêk brơ cha săk vei ơ̆ng chơrhong Bắc Trà My, pơchơ sâm Ngọc Linh jơniu Nam Trà My, nô đa brơ chơrnăp đơ̆ng kơtưt pơjơr brơ cha kơma 2023 ơ̆ng tỉnh, lăng tơdang mon, mơnuih Việt Nam, leh kơl bơnơn ơ̆ng Việt Nam. Tham gia cái ngày hội buôn bán là với mong muốn của em là sẽ quảng bá được cái hình ảnh của cái sản phẩm của mình đến với bà con các miền, các vùng. Pơh ha tơngai kơkơl rơm bơ̆n pơkah ha bơ̆k ngai năl tước bơnơn ơ̆ng đei, tước jơ̆p ngai kŭng năl. Đơ̆ng pe đa năl bơnơn nô brơ tơ ơ hơro koh. Tơ đêk bŭn bơ̆k ngai chơkơl, năk dnuar bŭn bơ̆n kơkơl chơngai lơh ve ta bơ̆n chơchô. Lan tỏa cái nguồn hàng của bà con để ra tới các nơi xa hơn. Ve pơjei pơtao mon tơluôn ơ̆ng kơdơ̆ng dĭ tỉnh, pơjei bơ̆t lăm ơ̆ng jơ̆p makla brơ cha ô cốp. Jăp tước nô kei, ră tỉnh Quảng Nam ve 351 bơnơn ô cốp, ơi đek ve 293 bơnơn bơ̆n pe sơmanh, 58 bơnơn bơ̆n pŭn sơmanh cấp tỉnh, cấp chơrhong bơ̆n 23 bơnơn. Ve 1248 chơrhong thị thành phố bơ̆n hanh bơnơn pe sơmanh, năk ơi tỉnh kŭng hanh ngă đăng kơ trơhanh năk dĭ kơse 11 yăr tước nô. Tỉnh săng tơ chi cục pơjơr brơ cha ơ̆ng bưl, săng truh mon, năk nô kei ră tỉnh jơ̆ 282 bơnơn ô cốp, 89 bơnơn lĭch a tơngai trơhanh ô cốp, lăng pe bơnơn ơi ngơ pơrăch. Rŏng ngơ chơmet năk dĭ jơrlŭ kơkong yal, tơngai mơi ve bơ̆k bơnơn ô cốp ơ̆ng achăk, ơ̆ng tỉnh ti mơngai ơ̆ng akon koh. Kênh dĭ chơrhong Phước Sơn, kah năk Nam Trà My, ve kơ ngơ pơsăng bơ̆k bơnơn ô cốp bơ̆n pe sơmanh. Ơi đek bơ̆k bơnơn jêng pơkah jơjei ơ̆ng makla, ơ̆ng brơ, ơ̆ng mơnuih jĕ triêng, Cao Dông, Xê Đăng, ơi jơrvương nô. Kah mơi chơk kơlăng brơ cha, lăng tơbơ̆k râu dơnơi brơ đơ̆k kơkơl, mă jơ̆ bêl bơ̆n ape ô cốp pe sơmanh cấp tỉnh. Bơ̆k makla ô cốp jơ̆ rơm bơ̆k ơi dơnơi trikêt brơ cha, yang ơi lăng, ta bơ̆n chơchô nhơnhơm ha dnuar akon koh vel đŏng đei. Tôi mong muốn rằng là với những sản phẩm chất lượng mà có nguồn gốc xuất xứ từ địa phương. Akŭ rơm bơnơn ơ̆ng liêm cham kinh đô, ngơ năl dĭ ngai brơ, brơ ơ̆ng kênh, năk cham pơgơi đơ̆ng tước jơ̆p ha jơ̆p ngai tỉnh năl. Năk ahe lei kơrŏng ăt pră đơ̆ng chơk kơlăng brơ, ta bơ̆n pơgluh bơnơn ơ̆ng Quảng Nam tước jơ̆p ơi lơh kơ. Quảng Nam mình tiếp cận với thị trường nhiều hơn. Lăng bơ̆k makla ô cốp, kah mơi êt brơ tơwaih bơnơn tơwaih achăk, năng thị trường chơk pơgluh kơkơl năk râu chơrnăp pơtơm. Dĭ jơ̆p chơrhong kênh Nam Trà My, Tây Giang, ơi jơ̆p tỉnh thành ră kơtiêk. Ta bŭn ha pe makla bŭn ơ̆ng pơgluh kơl bơnơn. Đơ̆ng bơ̆k ngai năl tước, jơ̆ jơ̆p jai ha pe makla ơ̆ng pơkah bơnơn ơi sàn thương mại ơ̆ng điện tử. Ơi lăng, năk jơ̆ brơ pơchơ să kơse, nah sâm Ngọc Linh ơ̆ng Nam Trà My. Pơjơ̆ năk ai reng ưng kơnong Việt Lào tĭ Nam Giang. Năk yơ̆ đơ̆k mih tĭ, mih rơpă đơ̆k jêng bơnơn ô cốp ha tơmai kiêng lượt kơ kơ̆l, ƀun chơk lei kơ̆l. Ơi đĕk, yơ̆ trơkĕt brơ̆ cha yang doanh nghiệp, pơchăp kênh hợp tác xã chơ choh ƀư ƀăn tĭ jăp chơrhong kơ kong yal, kung chŭp chai ha dơnuôr tơ tơwaih rau chơrnoh chơrbĭt, tưng chơk kơ̆l lơ̆ng chơk brơ̆ tơwaih bơnơn. Sau khi mà tham gia OCOP á, đợt 3 sao á, thì hợp tác xã đang định hướng là mở rộng các vệ tinh không những ở trong huyện, trong tỉnh mà sẽ Lơh ƀel por brơ̆ ô cốp ƀơ̆n pê sơmanh, năk hợp tác xã lei brơ̆ kah mui nâu đĭ chơrhong, đĭ tỉnh, mă ai brơ̆ jang ai lơng kơ đơ̆k pơjăp bơnơn ƀun he chơk brơ̆. Chơr tơk năk hợp tác xã pơjei pơjơr tơ ƀơ̆n bơnơn pun sơmanh, ưng kơ̆l jăp tĭ, kah mui nâu đĭ he mă tơk jăp bơlăng. Aku rơm bơnơn ưng liêm cham kinh đô ngơnăl đĭ ngai brơ̆, brơ̆ ưng kênh, năk cham pơgơi đơ̆ng tơk jăp ha jăp ngai tĭng năl. Năk he lei kơrŏng ăt pră đơ̆k chơk kơlơ̆ng brơ̆, tơ ƀơ̆n pơgluh bơnơn ưng Quảng Nam tơk jăp ai. Không những là trong tỉnh mà ngoài tỉnh, và có xu hướng là nếu mà được á, thì có thể là tiếp cận thị trường quốc tế. Sản phẩm nấm linh chi này thì nó cũng, đối với sản phẩm này thì nó mới được công nhận năm 21. Tuy nhiên cái sản phẩm này thì nó rất chi là thân thiện với người dân, bởi vì nó giúp cho thứ nhất là hạn chế được những cái Lơ̆m bơnơn tri linh chi nâu ngơ ƀơ̆n hanh đĭ kơma 2011. Lơ̆m bơnơn nâu chơngach ha mơnih, chă ƀun kơ ai lơ̆ng aluh pơjơr kơrơ ha achăk. Dơ tơme dang đo makala kung pơbriêl ha dơnơi. Đeng tưng bơnơn thư̆ ƀơr. Tơ ƀel pơjŭm brơ̆ bơnơn ô cốp tơk nâu kei, năk nâu bơnơn thư̆ ƀơr, ưng ađa makala nâu, lơ̆ng nâu kơ bơnơn cham ngơ pơrơm đĭ kơrjal tơk, lơ̆ng kơ ưk đĭ sang kơmao tơtĭn cham ngơ pơgluh kơ̆l ai kơtiêk lơ̆ng. Và dự kiến của chủ thể này là trong 5 năm tới sẽ có thể là xuất khẩu cái sản phẩm này ra các nước. Chơmĭt blơ̆ng tŏ hơluh kơma 2023 nâu, brơ̆ đưi dơnơi ưng kơtiêk kơrung đơ̆k pơjơr brơ̆ cha đăng ha chơrlŭ akan koh. Sở Công Thương lơ̆ng ban akan koh tỉnh Quảng Nam, ai brơ̆ dơrưh yang jăp tuăn pơkah bơnơn ô cốp pơtơm ưng kơ kong yal. Nâu ƀel đơ̆ng ape chơrhong kơ kong yal, ƀun chơk lŭm pră cha yang ape doanh nghiệp, đŏng pă brơ̆, tơmah rau brơ̆ cha brơhai, ƀun lŭm brơ̆ cha yang ƀơ̆k ngai, ngơ trơkĕt pơjơr kơ kơ̆l pơblei bơnơn, đơ̆k prơhil ha ƀơ̆k ngai dơnuôr lượt kơ kơ̆l. Tơ đĭ ƀun ƀă ngơ đơ̆ng chô chơrnăp đăng ha jăp doanh nghiệp hợp tác xã, makala ô cốp, chơmĭt tơ ƀun đăng ha ape doanh nghiệp chô brơ̆ cha năk ai ape chơrhong kơ kong yal, mă pơjơr bơnơn brơ̆ ƀơ̆n đĭ wel đŏng. Chăm lei, jăp chơrhong Quảng Nam ră jêng wek kơlơ̆ng lượt kơdap kơra, biêk brơ̆ jêng ƀư̆ tư̆ plŏk tŏk. Tư̆ brơ̆ tư̆ cha brơ̆ cha kah ƀun, răk ưng kung kơdap, kơlơ̆ng lượt chô jơ̆ trơ. Tu kinĕk, mih trơlăng chiêm kơ kơ̆l jăp tĭ, lơ̆ng ƀơ̆n hơluh đơ̆ng jăp ai liêm cham, năk bơnơn ai chơrhong yal ƀun ngơ hơjơr yal. Đơ̆ng tơ ƀơ̆n brơ̆ năk kênh kah mui chơk sơmon ai jăp ai, pơkah bơnơn trơkĕt pơtĕt brơ̆ cha yang mui đa rau brơ̆, kung rơm ƀơ̆n chơrhong kơ kong yal kơ ưk lei. Nah lơ̆ng, wel đŏng kung rơwang đơ̆ng yang tơnil lei lơlăm. Hâu neh kênh ngă pơjơr rau bơnơn waih, đĭ đei đơ̆ng ngơ pơtĕt hơjơr kơ kơ̆l pơblei. Làm sao đó mà cái dòng chảy về hàng hóa của các cái đơn vị được giao lưu với nhau và qua đó mới thấy được là cái khả năng tạo ra sản phẩm của người địa phương rất là lớn. Brơ̆ ưng kênh cham bơnơn nâu ƀun ưng kơ̆l rơwing jăp ai, lơ̆ng tơ đĕk ve ƀơ̆n kơrơ, tơ dơnuôr, mă cham brơ̆ tơwaih bơnơn aluh kơ măk. Lơ̆ng tơ đâu aji ƀun pră sai yang Ủy ban Nhân dân lơ̆ng tỉnh ủy, brơ̆ kre yang kơrnă kơrniêng kre yang dơnăng. Năk aji ưng lĭch bơnơn nâu măt ai thành phố Hồ Chí Minh, kung kênh ai Đà Nẵng, Hà Nội. Ƀơ̆k đĭ gah măk lơ̆ng đơ̆ng trơkĕt kơ kơ̆l, chŭp chai ha dơnuôr ƀun ƀă kơ kơ̆l, ƀơ̆n pơgluh kơ̆l ƀơ̆k bơnơn ưng wel đŏng, lơ̆ng jơ̆ chơmĕt tơk bơnơn ô cốp, bơnơn brơ̆ nah wel đŏng, lơ̆ng bơnơn mui đĭ tỉnh Quảng Nam, waih tĭng kơdưi ưng Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh pơtô. OCOP, sản phẩm công nghiệp nông thôn tiêu biểu và sản phẩm đặc trưng của tỉnh Quảng Nam theo yêu cầu của Chủ tịch Ủy ban tỉnh. Tơ nih ngơ lei dơ jơ̆ ve ƀơ̆k chơrnoh chơrbĕt, dang dơnuôr kơ kong yal Quảng Nam, kung kah laih đơ̆ng brơ̆ kơ kơ̆l. Brơ̆ jơ̆ ƀư̆ tư̆, brơ̆ tĭng đŏng, kah ve mơnih jăng pơtơm brơ̆ păng pơtĕt, chơk ưng pơgluh. Hơjơr tơwaih achăk ha bơnơn pơđĕnh, dơ ve đa bơnơn ai ve pơrtơk achăk, lăng bơ̆n hanh ô cốp đơ̆ tỉnh, dang kah ve bơ̆k nga năl lơh. Năk kah đah tưk tei ưng tơmai kiêng jơ̆k kơkơl. Năk kah ei mon tưk biêng chơrnoh chơrbĭt nâu brơ̆ ting hơna, eh rô jơ̆p bêl jơ̆k vaih, lăng bơ̆k bêl kah liêm. Tu kơnêk, đơ̆ng bơ̆n pơgluh kơl bơnơn, lăm năk jơ̆p đŏng brơ̆ cha kung kênh hợp tác xã, buh sŏk pă brơ̆ đăn jơrvương ưng tơkieh chơrhŏng kơkong yal Quảng Nam, brơ̆ pă liêm pă cham, bơnhal jơ̆k pă săl tơme tơ bưi tưi oai bơ̆k. Năl tơmăt râu chơrnăp ưng khoa học công nghệ, lăng pơtet brơ̆ cha yang doanh nghiệp ting tui râu brơ̆ cha, lăng brơ̆ tơpơ̆. Tơdek ƀun truh mon pơkah ha bơnơn, tơbriêl jơ̆k kơkơl jơ̆k pơgluh brơ̆ cha ha bơnơn. Việc xây dựng và phát triển sản phẩm là rất quan trọng, nhưng mà công tác xúc tiến thương mại lại càng quan trọng hơn. Hiện nay chúng tôi đã đưa lên được 170 trên cái sàn Vỏ Sò và 180. Pơjơr lăng brơ̆ bơnơn ô cốp năk râu chơrnăp. Dang biêk trơkơl trơblei dư chơrnăp lơh kơ. Kơnâu aji đơ̆ng 180 bơnơn ô cốp ai san kŏp mak, đăng ƀun ngơ kơkơl, lăng aji kung brơ̆ trơkơl bơ̆k kênh. Kơrŏng brơ̆ pơchơ̆ dêh ih kơnong kơkong yal, đơ̆ng bơ̆k bơnơn ô cốp ưng akon koh măt năk ai trơnêng brơ̆ lơlei, kênh pơlăng plĕng đŏng yang, pơjơr lăng brơ̆ bơnơn ting VietGAP, LoboGAP, hơjơ̆ bơ̆n brơ̆ bơnơn chơngach, bơnơn bưi phơn yă abĭ, chiêng măt brơ̆ ha trơnêng, lưt lơlei đơ̆k pơgluh kơl bơnơn ô cốp. Các sản phẩm sạch, an toàn, hữu cơ vào các cái điểm du lịch đó để tạo đầu ra cho sản phẩm OCOP. Ting dơnăng nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh gluh 22, kơtưt pơjơr brơ̆ mui chơrval ve mui bơnơn, tơƀă ai pơjơr dơnơk bơnơn, rưh yong doanh nghiệp, tơƀun đăng ha kơkơl, chăp năk ape chơrhŏng kơkong yal, jơrlŭ u kơkon akon koh. Bơ̆n lei tơnil năk râu kơrnă đơ̆k pơjơr pơđanh ha brơ̆ cha đĭ Quảng Nam, tơ kơmao 2020-2025. Rơm lăng brơ̆ kênh nah ping, jơr tước nâu, bơ̆k bơnơn ô cốp, cham mă hơjơr mơrmơ, yang ưng vaih đĭ vel đŏng, pơjơr pơbriêl lăng trơhơnh ưng tô buh dơnuôr, ưng dơnuôr akon koh đĭ Quảng Nam. Tơdek kơtưt pơjơr lăng jư pơchăp chơrnăp ưng tô buh, koh ngơ pơjơr bơnơn ô cốp, ngơ tơƀă pơjơr pơrmông pơrmeh ưng dơnuôr koh vel đŏng, lăng kơkong yal, mă gơƀŏ pơjơr choh brơ̆, bưl vel tơme nhơm liêm.